Россия туһунан этэр буоллахха, Саха сирин туох баар үөрэх тэрилтэлэриттэн хааман бастакыннан федеральнай экспериментальнай площадка диэн ааты Өркөөх оскуолата ылбыта. Онтон сыыйа атын оскуолалар, эмиэ Таатта оскуолалара эбиллэн барбыттар уонна Саха сирин хамаандата федеральнай экспериментальнай площадкалар конкурстарыгар айаннаатаҕына улахан аҥаара барыта Таатталар буолар этилэр. Онтон арыйтын хаамай сүрүнэ диэн ити үөрэх методикалар, технологиялар ол онно ханыахпар хаамай улахан иитиһии, кыайыы, оны атыттартан атын улуустартан Таатта уратыта диэн мантан хаҕыламмыта. Холобура Өксөкүлээх да оскуолата диэн ааттыахха сөп. Ол онно олоҕуран технологиялар оҥорбуттар. Холобура, бу Чуолаан лицейи этэр буоллахха, методика обучения творческим задачам диэни Өксөкүлээх Алексей технологиятыгар олоҕуран оҥорон үлэлэтэ сылдьыбыттара. Ол ол ити Аиза Николаевна ити физмат форум директорынан барарыгар Онно тарҕанан хахайринен уже сыыйа баран испитэ. Онно ити технологияны начальнай оскуолаларга диэҥҥэ ити Иванова Светлана Романовна хахайрин ити сыл учуутала буоларыгар ол эмиэ өксөкүлээх технологиятынан бастаабыт оруобуна ол өксөкүлээх юбилейный сыла этэ. Биирдиилээн учууталлар күрэхтэһиилэригэр ол Таатта учууталларын муҥутуур чыпчаала буоллаҕа буолтаҕына Кини абсолютно кыайыылаах буолбут ол өксөкүлээх технологията. Оннук курдук онтон бэйэм буоллаҕына хаамай күндүтүк саныырым Харалдан оскуолата үрдээн күүскэ үлэлии сылдьыбыта бу нулевой сыллар ортотугар. Холобура ол кэмнэргэ кини биир интэриэһинэй диэн бу Таатта лицей учулар гимназия диэн ааттанар этэ. Ол гимназия кэнниттэн оҕолор үрдүк үөрэххэ киириилэринэн иккис миэстэҕэ хастаһа сылдьыбыта.